Ankolo lero ndi tsiku lanu la mwayi kwambiri ndi $1000 ndikupatseni. Chomwe mungapange inuyo nchokuti basi mkono wangawu musizine kenako muziuzemba matasizina kwa 60 seconds kenako mulandira $1000. Ya palibe sozochita naso aiso sindikunama 10 yambani 1 2 3 go 1 2 3 choncho ndithu ya 55 more seconds. Kemanta mupeza ndeka. Kemanta mupeza. Abana yuyu. Wina nakupanga zimene zimungandani. Ngantibwe.